Ayera tabatin un caso lamentabel den e area hotelero caminda un turista lo a wordo horta. Esaki despues cu algun hoben lo a horta un cadena for di su persona. Pero mi mester bisa cu despues di un par di rato ya caba e detencion a tuma lugar door di cuerpo policial. Na prome lugar mi kier a felicita cuerpo policial cu e bon trabou cu nan a haci y toch mi kier a un bes mas enfoca cu e detencion aki, por cierto, ta danki na cameranan cu a wordo poni. Y mi kier enfoca riba esaki pa tur hende sa, criminalidad no ta paga. Tin hopi oportunidad di empleo, colega Minister Glenbert Croes haciendo un tremendo trabou pa cu esaki, pero criminalidad no ta paga. Nos a inverti hopi pa nos por mitiga esaki y p'esey e proyecto di camera aki ta uno extenso, cu no ta enfoca riba un area so, pero e ta enfoca riba full nos isla. Y ta danki na e camera aki, danki na e tecnologia tambe por a percura pa sigui e personanan aki y e detencion por a tuma lugar den Playa. Pues di nos banda, mi kier manda e mensahe cla cu e tipo di delitonan aki nos no lo tolera, sigur no ora ta trata riba turistanan. Y p'esey mi kier haci un yamada pa hunto laga nos percura pa Aruba keda e pais safe cu ya caba a wordo treci padilanti door di diferente investigacionnan imparcial cu nos ta esun di mas safe den nos region.